yid-neɣ, nḥewwes-d di tebḥirin n xalti Faṭima At Wuccen. Tṛeggem-awen iḍelli ad aɣ-d-texdem rfis n weɣrum n zik-nni. Ihi ass-agi nekcem-d ɣer tkuzint-is i wakken ad ɣ-d-tessewjed rfis-agi n zik-nni. Azul fell-am a xalti Faṭima. Azul fell-am, lɛeslama ɣef leɛraḍa-agi nwen, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Awer iruḥ wayla-nneɣ n tmaziɣt. Ncallah. Ig Ṛebbi yezza d awer tenkeṣ. Ncallah. Daɣen tella yid-neɣ xalti Wnisa At Ḥaman. Azul fell-am a xalti Wnisa. Ɛeslama-nwen. Ṣaḥit. Qqimet-d yid-neɣ sya ar d-teffeɣ tvidyut i wakken ad twalim rfis-agi n zik-nni. Tanemmirt-nwen s umata.